Alangkah bahagianya burung merpati di Tanah Haram Mekah. Wah, ya Allah. Kisah burung ini adalah burung kesayangan Aisyah istri Rasullulloh. Iya. Sangat jinak dan jumlahnya mungkin jutaan ekor semenjak zaman Nabi. Saatnya minum air zam-zam sepuasnya. Bukan hanya sebagai pelepas dahaga saja, namun juga sumber nutrisi. Alhamdulillah ya Allah dapat minum air zam-zam. Kita basuh dulu wajah dengan air zam-zam. Agar berseri-seri.